Sebelum kita membaca kitab Sabilal Muhtadin yang dikarang oleh Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah Al-Banjari, yakni Datuk Kalampayan, sama-sama kita semua yang berhadir kita membaca istighfar dan kita membaca syahadah. Mudah-mudahan dengan berkah istighfar, dengan berkah syahadah yang kita baca bersama-sama, mudahan Allah Ta'ala mengampuni dosa kita yang terdahulu dan dosa kita yang terkemudian, juga dosa keluarga kita, wabil khusus dosa orang tua kita, jiran tetangga kita, dan dosa seluruh muslimin dan muslimat. Dan mudah-mudahan dengan keberkahan kita hadir di dalam ini majelis, apabila nantinya kita dimatikan Allah Ta'ala, mudahan matinya kita seberataan husnal khatimah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ala bihi ma nawa syekhuna al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi firli wa liwalidayya amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa karrim wa azim ala sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa syafi'ina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wahdina wa waffiqna ila siratikal mustaqim wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. وقال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وفي جميع علومه في الدارين آمين. Telah berkata pengarang kitab Sabilal Muhtadin, yakni Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah Al-Banjari, mudah-mudahan kita dan seluruh keluarga kita mendapatkan keberkahan dari ilmunya beliau. Amin, amin, amin ya Allah ya Rabbal alamin. Syahdan, perhatikan, diketahui daripada sekalian yang tersebut itu bahwasanya segala hayawan itulah ya,
segala hayawan yang hidup yang lain daripada anjing dan babi dan di antara keduanya. Nah itu furu' itu di antara keduanya. Nah suci sekaliannya. Nah itulah pian. Alhamdulillah ini malam kita bisa berkumpul di ini tempat. Kita nyatakan ini adalah anugerah dari Allah Ta'ala yang diberi lawan kita. Mudah-mudahan kita selalu diberi Allah Ta'ala anugerah, diberi Allah Ta'ala taufik, diberi oleh Allah hidayah, jua diberiakan itu kepada keluarga kita dan kepada jiran kita dan kepada seluruh muslimin dan muslimat. Karena kita orang nang Islam ini bersaudara, seakan-akan bading sanak kita lawan orang nang Islam, walau orang itu lain dari darah, kada sedarah kita lawan orang itu. Apabila itu orang Islam, kita wajib menghormati orang itu. Kita hormati inya, kita sayangi inya, andaikan inya minta tolong, kita tolongi. Nah itu saudara kita. Nah itu ya, kalau itu kehebatan agama Islam. Abajar innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaikum. Ya Allah, hanya saja orang nang beriman itu bersaudara, maka bagus-bagus, maka baik-baiklah di antara kalian, ujar Allah Ta'ala. Nah itulah. Jadi mun kita hendak iman bagus, iman kita normal, kada turun atau kada banyak ragu nih lawan Allah, lawan Nabi. Nah cara memperbaikinya, kita lawan orang Islam baik-baik kelakuan. Andaikan itu kawan kita, andaikan kawan kita itu kurang di dalam agama, ayo kita beri nasihat agama. Andaikan kita punya, andaikan kita kada memiliki itu agama, kita bawainya, kita bawainya dalam mengenal agama. Itulah bian. Nah itu. Nah, jadi harus kayak itu kita, kada boleh kada kayak itu, karena kita ini bersaudara. Nah itu. Ini malam dikisahkan di dalam kitab Sabilal Muhtadin nih, kitabnya Datuk Kelampayan, masalah fikih, masalah syariat yang didatangkan oleh Allah melewati Nabi kita, dikarang oleh Datuk Kelampayan. Nah itu bagusnya, seakan-akan mun dipandang secara hakiki nih, kita ini duduk, nah yang melajari kita nih Datuk. Nah kayak itu bahasanya, karena kitab yang kita baca ini kitabnya Datuk. Kitab Datuk Kelampayan. Untung benar bagi orang yang belajar kepada Datuk Kelampayan. Ya kalau bian. Jadi semua yang kita berhadir di sini, nah semua yang kita berhadir di sini, kita tuh merapat kepada Datuk Kelampayan, bukan kepada ulun bang lain, kepada Datuk kita Kelampayan. Seakan-akan kita itu menyambung tali kepada Datuk Kelampayan. Amun sudah menyambung tali, kita cinta kepada Datuk Kelampayan, otomatis Datuk Kelampayan lebih cinta lawan kita. Itu kenapa jadi kayak itu jar? Karena wali Allah Ta'ala itu cintanya tuh pasti lebih. Nah itu kehebatan wali. Itulah bian, kita yakin Datuk Kelampayan tuh pasti wali. Yalah bian, pasti wali. Banyak sudah yang menceritakan itu, mutawatir dari guru-guru kita, dari orang-orang lain yang alim-alim, semua mengatakan Datuk itu alim, Datuk itu wali. Nah itu wali Allah Ta'ala ini orangnya kada mati, hidup. Jangankan wali, kita nanti nih mati, kita tuh masih hidup.
apalagi wali. Nah itu ya apalagi wali. Maka wali ini pulang macam makomnya itu nah berbeda-beda. Nih makom Datuk Kalampayan ini sahibud darak, itu makam Datuk Kalampayan. Apa sahibud darak? Sahibud darak itu orang yang sudah meninggal bisa membimbing kepada orang yang masih hidup. Nah itu kehebatan Datuk. Nah, kita nih hidup, Datuk sudah meninggal. Secara zahirnya nih kita bisa dibimbing oleh Datuk. Boleh jadi dari mimpi, boleh jadi dari langsung. Nah itu kehebatan Datuk Kalampayan. Mudah-mudahan kita itu rajin di dalam menuntut ilmu, apalagi ilmu daripada orang-orang yang terdahulu yang kita kenal. Mudah-mudahan kerajinan kita diberi, mudah-mudahan gak ada koler kita di dalam menuntut lah pian. Insyaallah pian beratani orang-orang bagus beratan insyaallah. Nah di sini tadi dikisahkan tentang masalah najis, tentang masalah binatang, masalah hayawan. Nah hayawan itu bahasa kitanya kullu dzin nafas, semua yang mempunyai napas. Nah itu semua yang mempunyai napas itu hayawan. Nah hayawan. Nah wal insan, dan bermula manusia itu hayawatun natiq. Nah itu, dan manusia ini namanya hayawan juga, tapi hayawan yang bisa berbicara. Nah ya itu. Nah, jadi kita ini hayawan juga, kita ini hayawan, tapi hayawan kita ini berbeda dengan yang lain. Nah, kita ini hayawan tapi kita bisa ngomong. Makanya binatang tuh kadada yang bisa ngomong. Nah, itu. Ulun ada pernah mendengar cerita ya. Ceritanya Israiliyat ya, bahwasanya binatang yang di zaman Nabi yang terdahulu itu ngomong. Ada kalau pernah kita mendengar itu. Nah itu bukan ngomong secara zahir, tapi ngomongnya secara batin. Karena orang bahari itu alim. Jelaslah, karena orang dahulu, nabi-nabi yang terdahulu itu luar biasa alimnya. Nah saking alimnya inya mendengar suara daripada hayawan, suara daripada beberapa hewan. Nah itulah contohnya Nabi Sulaiman, contohnya Nabi Adam, contohnya Nabi Idris, Nabi Nuh. Nah itu. Tapi secara syar'iyah kita Nabi Muhammad, semua binatang kadada yang bisa ngomong. Jelaslah, namun ada binatang ngomong berarti itu lain binatang. Binatangnya jadi-jadian. Ngepet babi bisa kira-kira tak? Nah itulah. Nah itu. Itulah biarlah hayawan. Nah hayawan yang hidup, yang selain daripada anjing, selain daripada babi, atau selain daripada perkawinan keduanya, nah semuanya itu suci. Jelas suci semuanya itu. Maksudnya suci di sini suci munnya kita tegatuk, mun kita terpegang ka, tegatuk ka, andaikan kita langsung sembahyang boleh karena kita suci. Tapi kalau kita tegatuk nih kita, contohnya lawan apa ya, lawan kucing umpama, tegatuk kita kada apa-apa itu, kada jadi masalah, biar kada usah dibasuh, kada jadi masalah, langsung sembahyang. Tetapi andaikan tegatuk kita lawan anjing atau lawan babi atau perkawinan anjing lawan kambing umpama, jadi anak kala anaknya tegatuk lawan kita, nah sebelum sembahyang basuh dahulu, karena tadi yang bakas tegatuk itu najis. Jelaslah. Nah itu najis ya kala.
Mun tak kawin lawan manusia apa nggak ya bayar. Nah contohnya kayak itu ada di kitab semalam nih, ada, sudahlah lawas sudah kita belajar itu. Kalau kawin lawan manusia nih, anjing kawin lawan manusia, sekalinya anaknya manusia. Nah manusia itu memang dinisbahakan najis, tapi inya amun tegatuk lawan kita inya kada menajiskan kita karena ada dalil daripada Quran. Dalilnya tuh ada walaqad karramna bani Adam. Nah di situ dalilnya. Jadi setiap anak cucu Adam itu semuanya mulia. Maksudnya mulia inya kada najis walau tekawin lawan anjing atau babi. Nah tapi ada tapinya. Ini orang kada bisa jadi imam. Ini orang kada bisa menyembelih. Ini orang kada bisa jadi wilayah. Nah itu masalahnya. Dan ini orang kada boleh kawin lawan manusia. Nah itu. Nah, jadi hati-hati nang belum kawin lah. Banyak aja bibinian jangan jangan itu disuruh dijadikan bini, kasihan ya lah, supan gurunya ya lah. Supan gurunya. Ada aja guru. Tapi jangan kayak ini, ada jar guru bahari cinta ditolaknya guru bertindak. Nah jangan gitu lah, jangan gitu udah boleh. Mencinta ditolak ya kalau banyak berkaca aja dulu. Nah itu masalahnya. Kalau apa ada yang kurang kah ya kalau ini bisa juga. Apakah betahi kucing kamu bisa juga. Iya kalau sih orang berdatang diterima aja, tapi kita nang berdatang gak ada diterima. Nah kenapa itu? Nah jadi jangan salahkan orang, salahkan kita dulu di hati kita. Nah layau nah hadang dalapian mana tuh deh. Dan bahwasanya segala jenis bangkai yang lain daripada manusia dan ikan dan belalang. Jadi ngatakanlah pian manusia meninggal itu lain bangkai, ikan mati lain bangkai, belalang mati lain bangkai. Nah ingatakan tiga tuh, ingatakanlah manusia, ikan, belalang. Kalau saking disembelih dosa. Ya kalau enak nyembelih belalang aja hanya dimakan dosa. Mati tetap masih suci, boleh dimakan belalang tuh. Nah apa tuh deh? Bangkai yang lain daripada manusia dan ikan dan belalang itu najis sekaliannya dengan sekalian suku-sukunya, sekalian badan-badannya, bagian badan-badannya. Nah itu. Dan barang sebagainya itulah bian. Ya kah? Seperti kakinya, tangannya, bulunya, rambutnya, dan tulangnya, dan tanduknya, dan giginya, dan kukunya, dan barang sebagainya. Nah itu yang dimaksud dengan suku-suku tak? Tangan, kaki, kepala, tulang, bulu, rambut. Nah itu termasuk tak? Termasuk. Jadi najislah bangkai. Bangkai selain pada manusia, selain pada ikan, selain pada belalang itu najis. Ayam tuh bangkai lah guru aja. Seandainya ada yang bertanya nih. Nah tergantung. Apabila itu ayam disembelih, kada bangkai. Tapi kalau ayam itu mati nih, tabrak oto umpamanya matinya, itu bangkai. Nah kalau bangkai bolehlah dimakan. Jawabannya kada boleh dimakan. Jelas? Nah itu kucing ikam sembelih umpamanya nih supaya kada jadi bangkai, kada boleh. Yalah lo kucing itu barang yang tiada dimakan, hayawan yang tiada dimakan, walau disembelih kada boleh dimakan. Jelaslah. Jelaslah. Yang disembelih ini hewan yang boleh dimakan. Nah itu sapi, unta, yalah.
kambing, apalagi ayam, itik, belibis, yang lah. Nah itu diantaranya yang lain, banyak yang lain-lain. Itu diantaranya. Mana sambungannya nih? Dan barang sebagainya. Dan jikalau bangkai hayawan yang tiada baginya darah mengalir sekalipun, contohnya kayak apa? Kayak nyamuk lah, apalagi semut, apalagi serangga, sama elah cacak tuh dua kaul. Cacak tuh dua pendapat. Apabila kecil cacak itu dimaafkan, tapi apabila besar itu kada dimaafkan. Tetapi apabila cacak itu jatuh seorang ini jatuh seorang, tak jatuh umpamanya ke dalam drum. Cacak tadi jatuh ke dalam drum, sekalinya mati di dalam drum itu. Nah, tilik ujalatul kalampayan, lihati drumnya itu. Nah, apabila airnya itu berubah, baunya berubah nang kayak bau cacak, makanya mau hendak meneliti yang mati itu diangkat, nah dicium dulu baunya kayak apa lah. Air bujuran nyaman tahu ya kalah, teliti cium. Mun baunya asam-asam ya kalah, asam-asam kucing ya umpamanya, air bujuran cium baunya. Nah kalau baunya sama dengan bau nang ada banyu tadi, nang bekas tercabur, berarti berubah tuh banyu tuh. Tapi kalau andai ini banyu warnanya tetap, baunya sama-sama, gitu jikin, baunya ini sama-sama, wa imma berubah kah atau memang aku kan nang bau jarinya bisa juga ampun diri nang berbau. Nah itu warnanya sama-sama, nah yakin akan aja ujar datu ini banyu suci, pandang asal. Dan ini ngarannya di dalam kitab Sabilul Muhtadin kena bala. Nah itu nabian istilahnya di dalam kitab kena bala, maksudnya kena bala kita kada mau usahai inya mati di dalam situ. Bahasanya inya mati seorang gitu nabian, ingat bercabur seorang, kada diperintah, ada wahai cacak masuk ke situ, kada kayak itu, ada kayak itu ya kala. Nah, tapi kalau banyunya berubah, warnanya berubah, baunya berubah, itu jelas karena kau lagi dipakai. Lah jelas lah bian. Drum umpamanya drum tuh dua kulah lah, tergantung drumnya. Amun drumnya nang kayak rumah nih lebih dua kulah lah. Amun drum standar kita yang kayak warna biru itu dua kulah, itu dua kulah lah, jelas lah. Inya kalau dalam kitab fikih yang singkat, si fikih nang apa aja kita tuh fikih nang singkat ya lah, fikih nang rangkuman gitu, nah bukan perincian. Bikin nang kitab-kitab halus itu memadahkan itu, mengkira-kira ukuran dua kulah itu 216 liter. Ada yang mengatakan 220 liter, ada juga yang mengatakan 226 liter. Nah kenapa jadi belain-lain? Kenapa ya? Nah karena bukan itu ukuran bahari. Imam Syafi'i itu ngarannya kantong kambing, 4 kantong kambing. Nah itu 4 kantong kambing itu jika dibalik ke wadah, umpama dibalik ke wadah, itu perkiraan juga masih sekitar sehasta ditambah seini lagi, nah sejengkal tangan itu persegi itu. Nah jadi sekitaran ini jalan di dalam kitab tuh apabila kurang daripada seliter boleh aja. Nah, tapi kalau kurangnya 70 liter boleh. Nah jadi drum nang warna biru insyaallah itu 2 kulah. Nah kayak itulah 2 kulah asal hibak penuh. Amunnya drumnya ada banyunya separuh itu kan hibak ngarannya yalah. Nah jadi bisa aja pian langsung kacau aja, langsung diambil di drum tuh. Nah asalkan drumnya tuh bagus saja, asalkan warnanya kada hitam, banyunya kada hirang, kuning-kuning sedikit, kenapa Pak?
Nah kayak itulah, langsung kacau aja nah, langsung bodoh di situ. Lah biar di drum tuh, asal drumnya tuh penuh, jelas lah. Kayak itu lebih abdol aja kita biar. Itu lebih abdol kita wudu di Banyunang 2 kulah daripada kita wudu di Banyunang kada 2 kulah. Kayak ini nah, ini kan kada 2 kulah nih. Seberapa nih ya? Paling ini masih sendok nih. Nah ini boleh kita wudu di sini. Boleh kita bodoh karena kita meyakini ini banyu asalnya suci dan dilihat pun warna kadada nang molahinya najis, baunya kadada nang molahinya najis, apalagi satunya rasa pulang ada rasa nang macam-macam. Nah itu aja yang kita ambil. Jadi si syak, si keraguan kita tuh kita hilangkan, kita masukkan lawan yakin, oh ini banyu bagus, nah langsung dipakai bodoh. Nah kayak itu caranya pintar paham lah. Kayak itu caranya. Makanya kita belajar fikih ini supaya memagat, supaya menghilangkan syak, menghilangkan ragu. Nah kayak itu. Kada usah lagi gini tanya, dahulu mungkin sako dikacau lawan si Cina, sako aja Banyung ini, aduh kayak itu lagi. Ada kalau berkisah masalah dipikir-pikir mana banyu apa ini, kada usah dipikir, jelas saja sudah ini bahasi, warnanya bagus, baunya kadada, nah itu langsung pakai, jelas lah. Nah jelas saja insyaallah. Nah itu ya kalau contohnya itu nabian. Maka bangkai ulat, nah itu ulat kadang mengalir atau darahnya tak, ulat cuka dan ulat buah-buahan itu najis tetapi dimaafkan daripadanya. Maksudnya dimaafkan tuh kada apa-apa. Di dalam bangkai cuka ada ulat maksudnya nih, atau di dalam buah-buahan bapira kah bahasa Banjar, buah-buahan tuh kadang ada ulat kalau di dalam tuh lah, makan aja nah kunyah-kunyah ketampulu ulat tuh halal. Ya kalau mencari ulat nang halal di mana lagi kalau ada di situ, iyalah. Nah makan, banyak makan. Sama semalam nang kayak dalam kitab Sabilal Muhtadin ini, contohnya kayak ini. Ada orang, ampun maaf lah, ada orang berjual bakso. Orang ini berjual bakso, lalu heboh orang kampung. Ujar orang kampung, itu daging kucingnya umpamanya, itu daging tikus ya, ujar orang nih, ujar orang kampung. Tapi si orang kampung ini bukan melihat, cuman khabar bin khabar, jelaslah. Bukan melihat secara langsung gitu nah andaikan ada nang kaya itu kita makan di situ kada apa-apa, halal makanannya, jelas. Itu kan apa, jadi kayak itu jara dato karena kita kada boleh bersangka-sangka nang kada-kada. Andaikan dua bujur inya itu dagingnya kucing atau dagingnya tikus nang berjual bakso tadi nih, kita itu dihukumkan halal memakan dagingnya itu karena kita kada tahu. Nah jadi tampolo daging tikus halal makannya. Kada ya, cuman kayak itu di dalam kitab Sabilal Muhtadin. Nah terkecuali ada dua orang nang adil yang mengatakan itu daging tikus ujarnya, dua orang nang adil. Ada aja mengatakan 4 orang nang adil, cuman nang sekah itu yang kuat itu 4 ulama orang tua adil ujarnya itu jadinya daging tikusnya. Nah boleh kita kada kasih itu, amun kita makan berarti makan haram kita. Nah kayak itu, tapi kada dah insyaallah kada. Jadi mun sangka-sangka tuh baik kada usah gen, jangan menyangka nang kada-kada. Jangan ya sangka-sangka nang kada-kada ini. Di dalam kitab manakib tuh apa aja, mawarisi mati suil khatimah, jahat penghabisan mati. Apa aja dalam hadis tuh ya, khaslatani laisa fawqahuma minal khair husnuz zanni billah wa husnuz zanni bi ibadillah. 2 perkara yang tidak ada di atasnya daripada segala kebaikan, sesuatu daripada segala kebaikan, yaitu orang
orang nang husnuzon, orang nang baik sangka lawan Allah, orang nang baik sangka lawan hamba Allah Ta'ala. Itu paling tinggi pahalanya, paling tinggi dapat rahmatnya, paling tinggi. Husnuzon tuh paling tinggi bintarai. Nah ya, kalau jadi kada boleh baju jahat sangka, kada boleh. Masih sama-sama aja jangan dijahati sangka, jangan. Andaikan juga kada samar, jelas kita melihat itu nih umpamanya. Nah kita mendoakan nih ya Allah, ini salah nah mudahannya baik. Nah kayak itu aturannya orang yang beriman ya, kalau jangan digibah, jangan dimacam-macami, disambati, dimacam-macami, digosipi. Nah jangan kayak itu. Jangan kayak itu, jangan, boleh. Orang nang ketujuh menggibah, orang nang ketujuh menggosipi, apalagi memfitnah nih, itu rezekinya kada lancar, sakit mencari rezeki itu, sakit benar mencari rezeki itu, sakit benar. Jadi mun hendak amalannya sakit itu banyak gibah. Itulah banyak yang menggibah orang. Mun hendak amalan sakit, nah tapi kada ada pang hendak amalan sakit lah, hendak amalan sugih iso kok kira-kira. Gitu ya kalau pian. Nah itu jadi tetapi dimaafkan daripadanya, maka tiada menajiskan ia akan cuka, itu hanyalah iyalah. Maka tiada menajiskan ia akan cuka, dan bukan hanya pang itu, dan dibulati aja, dan buah-buahan, dan harus memakan dia sertanya. Nah boleh memakan. Nah jadi mun ada di dalam buah tu ulat, langsung aja makan. Itu halal. Innal halala bayyin gitu ya Allah. Halal tuh jelas. Halal makan. Tapi munnya ada kada bulat, mending kada bulat bang lah. Ayo jadi juga. Kada pian aja tuh beduh lu guru aja jangan ya udah. Umpamanya nih. Karena ada ilatnya berarti tak. Ada karenanya. Karena apa ya? Karena sukar, karena sulit membezakan ia daripadanya. Itu bermula suku-suku hayawan yang bercerai ia, yang tak pisah ia daripadanya, daripada orangnya, daripada nyawanya nih, pada ketika hidupnya, yaitu seperti bangkainya pada sucinya dan najis, yakni jika ada bangkainya itu suci seperti bangkai manusia, maka suku-suku yang bercerai ia daripadanya pada ketika hidupnya dan tambuninya suci sekaliannya. Contoh manusia ini hidup nih, manusianya nih kukunya dipotong, rambutnya dipotong, giginya muntapacol disimpaninya, pak mati orangnya umpama. Nah jadi si gigi tadi, rambut tadi, kuku tadi najis lah, kada. Ini jelas ya, kada najis. Kenapa jadi kada najis? Karena orangnya ini suci, karena orangnya ini andaikan mati jua dihitung suci, bukan bangkai. Jelas lah. Gitu maksudnya, jelas. Suci, hidupkah matikah suci. Mati juga umpama tepacul kuku nih. Nah si kuku tuh mau disimpan suci juga, rambut tadi mau disimpan suci juga. Cuman kada boleh pang menyimpan kuku rambut yang sudah mati lah. Jangan kada boleh. Ditanam aja, bagus ditanam aja. Dan jika ada bangkainya itu najis seperti bangkai kuda, maka suku-suku yang bercerai ia daripadanya pada ketika hidupnya, dan tambuninya itu najis sekaliannya, melainkan bulu hayawan, segala hewan maksudnya,
yang dimakan seperti bulu kambing, bulu unta, bulu ayam dan barang sebagainya, maka yaitu suci jua, sama ada ia bercerai itu dengan dicabut atau tercabut sendirinya. Jelaslah. Itu jelas saja sudah. Dan jikalau syak, jikalau ragu nih kita pada bulu yang bercerai itu, adakah ia daripada hayawan yang dimakan atau daripada hayawan yang tiada dimakan, atau adakah ia bercerai pada ketika hidupnya atau pada setelah daripada matinya dengan tiada disembelih, maka yaitu kita hukumkan dengan sucinya. Kenapa jadi kayak itu? Karena syak. Jelaslah, karena ada ragu. Nah, ini bulu apa nih? Bulu harimau kah? Bulu kambing kah? Umpama nih. Nah, ragu kita kada kenal harimau kah, kambing kah, bulu mariaban kah umpamanya nih. Nah, itu yakinkan aja ujar Sidin, itu yakinkan aja itu suci. Amun bulu lawian, amun bulu. Banyak orang-orang kayak pedang apa, kayak parang orang Dayak tuh, nah bulu tuh di ujungnya tuh kak, bulu burung tuh, bulu alang aslinya lah, ya kak. Amun bulu kada apa-apa kalau. Itu ya kalau. Mana lagi sambungannya sedikit lagi lah. Mana tuh deh? Nah hilang lah. Nang mana biar? Ketika hidupnya lah. Hidupnya atau kemudian daripada matinya dengan tiada disembelih, makanya itu kita hukumkan dengan sucinya karena mengamalkan dengan asal suci. Nah, asalnya suci bulu tuh. Asal suci dan keluar maksudnya lain dikata bulu yaitu daging. Nah, jelaslah. Jadi keluar daripada bulu yakni daging. Kayak contoh ini nah, disisil si kuda, kita sisil sayang bana lawan si kuda, jadi kita sisil tuh sebelum mati kita simpani, itu najis toh. Jelas lebihan lah. Hidup kah umpamanya, mati kah? Nah jelaslah. Nah lain namun sudah hanya mati, nah matinya dengan disembelih, nah itu kenapa apa disisil. Nah, jadi jangan menyisil hewan lah. Kucing umpama disitu lah pengen disisil lah, apa ya, disisil tuh diambil. Ada kucing lah, kakinya tuh bagus benar, kita potong kakinya, itu najis tuh, walau hidup tuh najis, apalagi mati. Nah jelas lah. Nah lain mun ayam, lain mun kambing. Nah kalau itu kita sembelih, selesai disembelih, tulangnya hendak kita ulah sesoris kah, digulu umpamanya, ada apa? Jelas. Kayak itu. Apa nang rajin orang ulah tanduk apa tuh, kijang kah? Iyalah. Tergantung. Apabila kijangnya itu disembelih, ya lah, kijangnya itu disembelih kada najis tanduknya itu. Tapi kalau kijangnya itu mati, nah itu najis tuh. Najis. Ya kalau najisnya barang nang najis apabila ada di rumah, ada dibersihi. Nah itu malaikat pembawa rahmat, kadingat namanya. Nah itu kada masuk rumah. Kalaunya itu kada masuk rumah, iya nang rumah tuh kayak rasa kada nyaman, hendak berkelahian terus, hendak mau omel aja terus di rumah tuh. Nah berarti rumah ini ada apa-apanya kira-kira. Nah kayak itu. Itu. Tapi bagus saja mun rumah itu dibacakan macam-macam tuh, bagus saja. Baca burudah kah, baca sholawat kah, baca Quran kah, ya kalau baca aja itu insyaallah rumah tuh nyaman, tenang. Mun kada nyaman jual.
Tapi kadang nyaman aja. Nya pintu-pintu tuh dibukai kalau bisa rumah tuh pagi tuh buka, mulah nyaman rumah juga. Pagi tuh nabian buka pintunya, jendelanya bukai. Karena sudah sore menghadap maghrib tutup. Insyaallah nyaman rumah. Disembayangi rumah ya, kalau jangan di kamar aja disembayangi, di ruang tamu disembayangi juga. Beimaman pulang bagus lagi lah. Jadi guru rumah tuh Jasidin sehari sekali barang ada nang azan Jasidin sehari sekali barang, apalagi kawa 5 waktu azan di dalam rumah. Mantap benar, bagus benar. Orang nih lah di rumah 5 waktunya azan itu sihir tuh kadang mau masuk. Sihir tuh kadang mau masuk. Sihir itu nggak kadang masuk. Kenapa? Karena azan. Ada kalau al-azan, bermula azan ini sesuatu yang didatangkan daripada syaitan, tabulik ini karena azan. Ada kalau kita bahari mendengar apabila kebakaran tuh azan. Itu kalau azan kita, api itu kadang menghadap kepada orang yang azan, berbalik iya. Itu kehebatan azan. Apalagi rumah kalau nya diazanakan. Amalakan. Bibinian bang ya paja azan. Boleh bibinian tuh azan asal kadada lalakiannya, asal ndak ada laki-lakinya. Tapi kalau ada laki-laki yang disuruh azan. Itu. Belum balik guru aja umurnya di rumah, suruh azan enggak ada bapak. Belum bersunat ini aja, kada apa-apa azan. Ya kada ada syarat azan tuh bersunat. Kalau ada syaratnya bersunat, jangan ada apa-apa. Azan. Lawan romantis kalau nya rumah itu diazankan tuh romantis rumah tuh. Bagus rumah tuh. Kayak rasa bapaknya kitan ya aku di rumah nih aja. Semalam aku berdiam di sana nyaman jajar. Seorang ada ibadat di rumah lah, jangan ibadat aja. Jendela dibuka, diazani ya kalau kayak itulah pian. Dagingnya, tanduknya ada dan giginya ada. Kalau gigi siapa? Gigi harimau. Ada harimau ini hidup. Ulun bari duit 5 miliar cabut gigi harimau ayolah. Harimau, tapi harimau nya binatang nang buas kayak harimau, macan, paling sebutinnya singa, itulah ya kah yang batas 4 nih, harimau, macan, singa, apalagi satunya beruang, apalagi cepetin lah, ini tengah malam sudah. Apalagi ya itu. Itu seberataan. Kalau kita ini bisa menghafal wa man takun bi rasulillahi nusratuhu in talaqahul usdu fi ajamiha tajimi. Kita tangguk liur ada di hadapan kita itu, insyaallah ini akan mengganggu lawan kita. Bahasanya itu kayak ini, orang nang membaca bait burdah nang tadi, si harimau tuh jelas melihat kita tuh manusia. Apabila dilihatnya kita itu manusia, kadang waninya lawan kita, karena inya tahu kita ini manusia. Kenapa jadi orang ada nang digigit harimau, diterjang harimau? Karena inya lain melihat manusia, orang itu dilihatnya binatang. Jadi hendak mengembalikan penglihatan harimau, baca yang tadi. Wa man takun bi rasulillahi nusratuhu in talaqahul usdu fi ajamiha tajimi. Kada hafal ulun guru aja. Salah ngada hafal ngene. Amun kada hafal juga, bacakan Fatihah. Itu hadiahkan harimau itu Fatihah. Dalam hati, ini aku manusia wahai harimau. Kayak itu aja hatinya. Jelaslah. Ulun ini manusia harimau. Walau gitu-gitu itu sudah. Kayak itu. Apa nang di laut apa? Buaya. Itu buaya.
bukan Pak Ayah lah, Bu Ayah. Sama itu juga. Bu Ayah sama, bacakan Fatihah. Tapi kalau nya maju biar aja. Siapa tahunya anak berterima kasih bisa jual itu. Itu. Tapi insya Allah amun masihnya melihat kita tuh manusia, insya Allah kada mana pun, insya Allah. Sama nang kaya wanyi gitu juga apa kumbang ka apa pian wanyi tawon tuh asal kita kada mengganggu kada manu nya kada manu kita kada manu insyaallah ada umpama tawon keliaran di sini umpamana jangan dia ingatakan dalam hatina ulun ni manusia wahai tawon jangan dianu ulun gitu aja nya tahu aja sudah tahu aja nya tahu aja lah inya Nabi Adam berkisah sedikit Nabi Adam itu diturunkan ke bumi. Nah sebelum diturunkan ke bumi penduduk bumi diantaranya binatang-binatang seberatan sudah dikhabarkan oleh Jibril bahwa kena akan turun khalifah. Nah itu kalau dalam Qur'annya wa idz qala rabbuka inni ja'ilun fil ardi khalifah. Itulah inni ja'ilun fil ardi khalifah. Nah, itu kalimat sudah tahu nang di penduduk bumi. Ujar si kuda, ujar si harimau, ujar si tawon. Ini kena ada pemimpin kita. Nah, pemimpin kita tuh manusia sekalinya. Nah, di situ kisahnya semua binatang itu kada mungkin menyakiti manusia karena sudah dikhabarkan lawan Sayyidina Jibril. Nah itu yang jelas kalau sudah itu turun Nabi Adam ke bumi kada ada wani mengganggunya. Kada ada pernah mendengar ulun cerita Nabi Adam tuh diikut kada ada adalah diikut harimau kada ada jelas. Nah itu amalakan. Tapi jangan jopang malakan menantang lah sini harimau jangan jua jangan jua. Nah itu bisa juga dibaca pang inni ja'ilun fil ardi khalifah. Apa sambungannya tak ataj'aluna mayyufsidu fiha wa yasfikud dima sambungannya wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka qala inni ulun kada hafal juga pian tekana hafal tekana kada tekana heng nah kayak itu ya kalau pian mana tuh deh. Nah gigi dan tulangnya dan kukunya dan barang sebagainya makanya itu najis sekaliannya tuh najis. Najis binatang yang tiada dimakan apabila terpisah di waktu hidup atau di waktu mati. Itulah amunnya yang kada disembelih nah sama yang kada disembelih tapi sahnya nah itu suku-sukunya najis. Andaikan nih kata kantong tanduk tadi atau apa yalah tulang kita kantongi kada khawatir kita bawa sembahyang tuh karena najis. Nah jelasnya lah pian. Dan demikian lagi wallahu a'lam bissawab. Nah sampai situ aja. Minta rela minta halal ulun. Mudah-mudahan dengan berkat ini malam kita majelis, kita membaca qasidah burdah, mudahan segala hajat kita dikabul. Mudah-mudahan kita selamat dunia, kita selamat akhirah. Mudahan selalu kita diberinya rahmat kasih sayang, taufik hidayah. Mudahan kita diberi keberkahan kepada pengarang kitab Sabilal Muhtadin. Mudah-mudahan apabila nantinya kita dimatikan Allah Ta'ala, matinya kita beradaan husnul khatimah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul 'alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma aghnina bil 'ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil 'afiyah bi rahmatik ya Allah ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya karim.